Hara wi'uɗen tun fii yo Fuuta wontu ka wonnoo ɗon. Hetten teddungal ngal joginoɗen ngal. Heɓen doole ɗe marnoɗen ɗen. Haray ko piiji nayi. Arten taw yawda. Ok. Haray ko fii o rébellion wonnooɗo ka meɗen Fuuta. Naam. Haray ko honɗum wonnoo sommbo fuɗɗagol makko? Haray ɗon kadi mi yiltito e nden toɓɓere, toɓɓen seeɗa tun. E waawataa sarhude fof, parce que no juuti. Haray rébellion on, ko woni sommbo rébellion? Ko gooto e cernooɓe men no Labe, ɓe innayno mo Ceerno Muhammadu Juhe, Kompaya Labe, nduyeeɓe Kompaya Labe. Oo ɗoo ko neɗɗo yiɗunooɗo janngugol. O immii Labe ɗon, ɓaawo janngugol e juuɗe ben makko, o yehi ka karamoko kutubu Tuuba. Ɓaawo iwgol ɗon, o janngi e juuɗe on ɗon, o ɗaɓɓi du'a e juuɗe makko moƴƴa. O immii ɗon, o yehi Muritani ka Seek Sidiya. O janngi e juuɗe on ɗon duuɓi 7. Tawi wa makko e waawugol wowlugol Arabu ko haa e makko. Ɓaawo artugol makko Labe ɗon, o woni duuɓi 2, biro makko faati. Ɓaawo faatagol biro makko, on saa'i, kanko e kotiraaɓe makko ɓen, ɓe haɓi fii ndondi. O dogi, o yaari Timbo. Ɓaawo hewtugol makko Timbo, o fewni direct ka almaami on. O yehi, o huni hoore makko. Almaami testi mo, o wi'i ko o jannoowo. Almaami testi mo, tawi oo ɗoo pellet ko karamokoojo. Ɗun ko Almaami Abdul Qaadiri. Donc, ko ɓen woni ben Almaami Umaru. On saa'i, Almaami Umaru ɓen ɗon kadi non, fii yo on faam, ko ɓen woni ben Almaami Bubakar Biro. Bon, ɓay o tawi ɓee ɗoo, ɓe wi'i, "Jooni mi torike ma wonden ɗoo, jannanaa lan ɓeynguure an nden." No tawanoo e ɓe o jannaynoo ɓen, remplace ɓe ɗiɗo ka imamaaku, Almaami Umaru e Almaami Sori Daara. Hari ɓee ɗoo ko paykoy, kanko janni ɓee ɗoo. O woni ɗon haa Almaami Abdul Qaadiri faati, on saa'i o roni neene Almaami, o roni ɓeyngu Almaami Abdul Qaadiri. Ɓaawo wontugol makko ɗon, Almaami Umaru naɓaa Fugumba taaranoya. Ɓay o arti, toujours wi'uɗen laamu paykun haray wa'ataa wa mawɓe ɓen. Ɓay paykun jiñay. Nde tawnoo oo ɗoo mawɗo no yi'ude ellaaji seeɗa, ɗun metti mo. O immii ɗon, o yaari ka wi'etee Fodé Hadji ɗon, village on ka ɓe wi'ata Limaniya. O hoɗi ɗon, o woni jannoowo Qur'aana. O heɓi fedde moƴƴa nde tawnoo oo ɗoo ko karamokoojo kelɗuɗo. Ɓaawo heɓugol makko ndee ɗoo fedde, ñande goo paykoy makko jannganaa ko hoy, goɗɗo goo no kawtaljo maɓɓe ka ɓe wi'ayno district Boylo, on o yehi, himo aawi kaaba, paykoy makko koy bonnoyi mban ngesa. Gere waɗi, ɓe piiri, goɗɗo maayi. On saa'i laamu ngun Timbo, Almaami immini délégation yo yaa yewta hakkunde maɓɓe. Oo ɗoo cernoojo o ndaaraali kanko laamu ngun, o wi'i kanko wondema Almaami laamaaki mo. Kanko on ko Alla e Nelaaɗo on tun o suumetotoo e muuɗum. Kanko wata ɓe yewtu mo ɗun. Nela ɓe yiltiti yehi yottiniroy non Almaami. Bon, mawɓe ɓen, on saa'i kanko Almaami Umaru, o nodditi réunion Fugumba, o nodditi Fuuta fof, ɓe fotti. O wi'i, "Haray en heɓii rébellion." O wi'i, "Ko honɗun woni sommbo rébellion?" O haali, ɓe wi'i, "Yo," ɓe wi'i, "Ceerno Muhammadu Juhe on ko julɗo. Menen men ƴettataa kaafa men haɓoya julɗo. Donc haray oo ɗoo, si a haɓay mo ko an tun men yahata." Ko ɗun wonnoo holli mawɓe meɗen ɓen, hari ɓe marno démocratie réelle. Si hinaa ɗun, ɓe taw, ɓay ko lanɗo wowli, ɓe jokkayno mo tun. Kono nde tawnoo ɗon hiɓe reeni bonnere nden, ɓe wi'i, "Yahu yewton, oo ko mawɗo maa, ko tedduɗo maa, fii kala ko a woni lanɗo." On saa'i oo ɗoo, o tawi o hawranaali mo. Hari problème no woodunoo hakkunde Soriya e Alfaya. O ari, o moƴƴintini on problème, taw o noddi Almaami Sori Daara, o wi'i, "Jooni min miɗo wakkili jonnude ma laamu ngun, min mi retiiro, kono hawtondiren yahen attaquoyen oo." Hari ɓe innaynoo ɓen hubbuujo on. Ko honɗun waɗi si ɓe wi'aynoo on hubbuujo on? Ko parce que ko ɓe janngaynoo bimbi, si weetii taw ɓe beytayno, ɓe beyta ko ɓe wi'ata hubbi Rasulallah, hubbi muwahhidi. Jooni non ko non yaari haa ɓe wi'i ɓe hubbuuɓe. Bon, ɓe immoyi, ɓe yehi ɓe attaque on, tawi oo ɗoo no mari yimɓe. Kan kadi o repuusi ɓe, o ari haa Timbo. O wontuno Timbo ɗon, ɗun no tawanoo hay ko sommbo e wareede Almaami Sori Daara. Kanko Almaami Nuuhu, o wonti Timbo ɗon lebbi 2, kan kadi nawnaare nangi mo, o faati. Ɓaawo faatagol makko ngol, on saa'i ɓe artiri mo e Limaniya, ɓe surri ɗon. Kono rébellion on, Karamoko Abar, ɓiɗɗo makko on, o kontini. Jooni non hawriti wa fewndo ɗon Samori Touré no fokkitiri hella Bamako to, kono tawi Français ɓen no telen ton. On saa'i o wi'i kanko Almaami Samori, o windani Fuuta lettre, jooni yo Fuuta wallito mo, ɓe yaha ɓe haɓoya ɓe portooɓe fahin ɓe wonaa julɓe. Almaami Timbo, ɓe winnditani mo, ɓe wi'i menen fewndo ɗo rébellion no naatani men, men wakkilaaki. On saa'i kanko Almaami Samori, o wondi o cippoto Fuuta, o waɗa gere. Maapini Fuuta jamaa on fuu. On saa'i Almaami neli e Alfa Yaya Labe. Alfa Yaya mooɓi ceernooɓe Fuuta fow yaano haa 400. Ɓe wi'i jooni ko yo gere gereteeɗe ɗen fow hara Samori araali. Parce que si Samori ari, tawti o rébellion ɗo Fuuta lancoto. On saa'i gooto e ceernooɓe no Kubiya ton, ɓe nanooɓe Ceerno Amadou Dar Donde, hari kala ka fottanoo, ko ɓuri kon ko ɓen gañotonoo, Alfa Yaya no anndi fii maɓɓe. On saa'i Alfa Yaya wi'i, Ceerno Amadou, ko honɗum waawetee waɗde? Ɓen maakani ɓe ko honɗum waawetee waɗeede haa Samori waawa yiltaade. Ɗum waɗa Samori ronki arde. Kono o wi'i jooni en signay un pacte hakkunde an e Fuuta. En haɓata, kono e hoore condition, o wallay lan rabitayon mi wano na'i, ko yimɓe an ɓen ñaama. Min kadi mi rabitayay on yimɓe ko wallitoyoo on fii on rébellion. No tawanoo e hooreeɓe ɓe o addi ɓen, mo ɓe wayno Kemo Bilali, ko woni capitaine on. Donc, Kemo Bilali oo ɗoo non, haray ko oo ɗoo warnoo Karamoko Abal. Ko ɗum ɗoo wonnoo sombo rannugol rébellion on e nder Fuuta Jalo. Donc, haray si en ƴettay toɓɓere nden, no woodi ko sarhetee buy, kono ɓay haray ko affaire tan, haray en jonnay tan arooji ɗin, inchallahu. Ɗum kadi en lanitoto ma yewten tun fii mawɓe men feƴƴuɓe ɓen. Naam. Haray ka hommbugol yewtere meɗen ɗoo, honno yewtere men nden, e yii Fuuta hankin e Fuuta hannde, e wonaa gootum, woodi buy ko wayli. E wi'i mooɗon, ko honno waawete waɗde fii yo Fuuta hankin e ɓuru hay Fuuta hannde? Bon, ɗum hinaa ko satti. Nde tawnoo haray hiɗen felliti. Ñamakuhi kin ko ɓiɓɓe ɓen ñaametee, ko kin kadi ɗen ɓuri haaɗude. Haray si en rewtii laawol mawɓe ɓen, ɗum ko comme bonjour. Haray non ko honno rewtirten laawol mawɓe ɓen? Hari mawɓe meɗen ɓen no marnoo mawɓe ɓe ɓe heɗi. En heɗoto mawɓe ɓen, en heɓay mawɓe ɓe heɗiɗen. Si ɓen mawɓe heɓike, ɓe haɗa non sukaaɓe ɓen. Si ɓen sukaaɓe haɗaama, hoɗen non Fuuta. Si Fuuta hoɗaama, huɗen seytaane, haray lanni. Si ɗum ɗon waɗaali, tawi en heɓaali mawɓe heɗaaɓe, en heɓaali sukaaɓe heɗotooɓe, en hoɗaali Fuuta, en huɗaali seytaane, alaa ka yaheten. Haray fii meɗen on fuu, ko maa teddinen taw ka meɗen, maa tammbitoɗen ka meɗen. Ɗum non rewaa jannguɓe français, rewaa jannguɓe Qur'aana, fow no fota e muuɗum. Hannde duɗe ɗen fop, ka ca'e gaa woni Fuuta no acciraani. Hannde investissement ji ɗin fop, ko hakkunde ɗoo, ko ñande o hiɓe sunni fodde, ɓe sunnani Pullo Fodde Kariya, hiɓe sunnani mo Dibreka, ɓe sunnani mo Kindiya. Min mi wi'i bonnere nden c'est à partager, ko enen woni bonnude. Ko honɗum waɗi? En teddinaali ko mawɓe meɗen ɓen teddinino kon, alaa ka teddeten. Si en teddinii ɗum, alaa ka jaaseten. Ko waɗi? Mawɓe meɗen ɓen no teddunoo. Donc, ko honɗum teddini ɓe? Est-ce que en duwaaka calculde ɗum? Ko ɗum duwaɗen calculde. Si en anndii ɗum ɗo mettaa fii. Kono tanke hiɗen wiide ko ɓe joginoo kon fof ko ko yooletee, ko enen woni sincude, ko sinceten kon fokkitaa nokku. Haray si goɗɗo teddirii goonga, ko goonga tun waawata fewnude neɗɗo iwtiroo ɓaawo on ɗon. Donc haray mawɓe meɗen ɓen, hari fii maɓɓe on fof ko fii Alla. Kono non aranun e ko mawɓe meɗen ɓen joginoo kon, hiɓe joginoo ko wi'etee teddingol mawɓe muuɗum ɓen. Min wano si mi ƴettii exemple an, baaben an haa hannde, haa baabe maɓɓe faati, ɓe hewtaali Labe saare. Fii honɗum? Hiɓe, gore maɓɓe wa fewndon taw, woɓɓe no yaarde Senegal, woɓɓe no yaarde Mali. Wano baaben an haa hannde, baabe maɓɓe nelaali ɓe ka yahata wano 5 kilos, tawa ɓe rewanay paɗɗen fii yahugol. Min ɗoo ɓe wi'ay miɗo wakkili, wakkilaare an nde miɗo anndi. Kono pellet ko ɓe waawi ko mi waawataa waɗde ko ɓe waawi kon. Ko ɓe waɗnoo ko mi eɓɓataa. Donc, nde ɓe wayninoo baabe maɓɓe, ɓe faala ɗaɓɓude conci, baabe maɓɓe wi'ɗaa jooɗi e hoore conci ɗi wonɗaa ɗaɓɓude ɗin. Rowani ɗoo mi kontanii ɓe ɗon, tawi ko fanɗi woo mi hawkay, mi okkitiray complet 30. Ko fanɗi woo, ko fanɗi, hiɓe mari complet 200, ko fanɗi woo. Ɗin ɗi ɓe yahaynoo ɗaɓɓugol, hannde ɗin no tawde ɓe ɗon. Kono non ko parce que ɓe jentino ko mawɓe ɓen haalnoo kon. Wa ñande ɓe yahnoo ɓe waynii mawɓe ɓen, hara no gasa si ko amma min, e wi'ayno en jeejay ɓe tun haa ɓe acca yahen. Kono nde mawɓe wi'noo faale an on min Ahmadu, si a jaɓay, a wonay ɗoo haa ñande Alla waɗi ko saati, si ko min atti ma mayde, an kadi wontaa ɗoo jannaa Qur'aana, haray ko ɗum woni faale an on. Ɓeya wi'i mi nani, mi jaɓi, mi weltori. Eey, awa gasi. Kono mi sikki hannde ɓe ninsaa ɗum. Donc haray ɓen mawɓe ɓe wonɗen aykinde ɗon, en ittataa ɓe ka koppi. Ñande goo mi naɓi, mi raɓɓindino, mi naɓi baaben an Niasidine, tawi hiɓe duwa waɗde opération nden ñande. Ɓe wi'i ko maapini lan kon ɗoo fuu, naa fii si mi maayay. Ɓe wi'i naa ɗun ɗon maapini lan. Ɓe wi'i kono hannde woni duuɓi 35, mi maanditaaki nde mi tulti subaka sabu ɗaanagol maa yahugol ka ronkata heɓde juulugol ka juulirde. Duuɓi 35. Mi faalaa ɓe wiide amin kadi woni duuɓi 35 mi yahaali taw ka juulirde subaka. Hakkee ko mi tawi no woɗɗondiri. Ɓe wi'i si mi armayde kadi, haray wata on lanndo mo mi ñawli, mi ñawlaaki gooto. Ɓe wi'i si mi armayde kadi, wata on torano lan hakkee mo mi wujji, mi wujjaa gooto. Ɓe wi'i kono non haray ko heddii, ko yimɓe wondata haqqee kawtal, kono ɗun ɗon miɗo yaafinoo, miɗo torii ɗun. Haray ko ɗun ɗon mi mari ko mi wasiyoo. Donc, haray non si a heɓii mawɗo sifa oo ɗoo, an tawi hiɗa anndi ko honno wawɗaa, a dari ka wi'i oo, ɓen non ko yimɓe ɓe anndaa fus, a sikkude ɗun ko honto? Si en taggaali ɗenɗe meɗen ɗen e fee mawɓe meɗen ɓen, en taggoto enen. Donc, haray jeyaaɓe Alla ɓen ko reeneteeɓe e muuɗun, maa tun teddinen fii maɓɓe on, nde tawnoo kamɓe ɓe waawi ƴettude kolce 33, ɓe sooda kaamiluure wootere, ɓe janngira Qur'aana, wa fewndo maɓɓe naamu naamu no dagoo, haray ko fewndo men ɗoo dagotaako. Donc haray mawɓe meɗen ɓen, si wi'en ƴetta yewtere fii maɓɓe, e yewtay ɗoo ñallal ngal fow, parce que eɗen anndi ko haa honto ɓe yanganii diina, ko haa honto ɓe gerannoo fii no goɗɗo hettira ndimankaaku muuɗun ngun. Donc haray si ko ɓaawo non feƴƴugol ɓen ɗon, haray eɗen anndi woɓɓe goo aroyi kadi, ɓen ɗon ɓe naɓa tawa lebbi tati kala ko ɓe naɓe turupu. Haray non si ko ɓen ɗon woni mawɓe maaɗa ɓen, si a yenniri innde ɓen ɗon e mawɓe Fuuta fow, haray ko faljere. Haray ko ɗun ɗon marnoo ko mi yewta. Haray e wi'ay tun ɓiɓɓe Fuuta ɓen ɓe fow. Woni ko wonɓe extérieur, kaa ko intérieur. Haray yiltitoɗen ka meɗen taw. Si en tedday ko ton teddeten, doguɗo ka muuɗun o teddoytaa ka goɗɗo. Haray ko ɗun Fuuta duwaa faamude, ko ɗun ɓiɓɓe Fuuta duwaa faamude. Ko wonɗen investisude gaa kon, si ko ka meɗen wonoɗen investisude, hannde haray no lagge e Fuuta no ɓuri Paris. Parce que pellet wa anna sata, ɓiɓɓe Fuuta yaltuɓe ɓen. Ko ɓe waɗi ailleurs kon, si ɓe waɗi ka meɗen, a heɓataa 1 kilo mo darnaaka. A heɓataa 1 kilo ka tata hara usine on alaa. Donc haray miɗo yaafinoo e mooɗon, haray neɗɗo fow faljay ko mi falji kon, ɗun non ko anngal faamu an, e ko seytaane loowoto e becce yimɓe ɓen kon. Haray ko mi hawriti kon, fa min indillaahi, ko ko iwri ka Alla. Donc kono haray eɓɓoore an nden, eɓɓoore men enen fow, ko findingol ɗaaniiɓe ɓen, fingintina aamuɓe ɓen, gero haa seytaane monanoy, Alla yo seytaane monanoy, wata weltor sabu meɗen. Haza indi, wal ilmu indallahi, wassalamu aleykum wa rahmatullah.